wak ni bumung kai rana kenor nuki makna bo wak saka kazak nai monang kirui karakliya nai tongnai takuk tai bukuk sono lam sogo ang chenya kitasa ang tini phaisu paijak khwai hangkoni champaon ni Biddamohon Shodar kamiwo social media jugo jeng dabo YouTube khlukai jeng nugo je mal mata rokno kokhnari tonmani borok muni suro khlaimi ano khlaimano China rogo se abo hai rokno mani khiaba ang tini o champahor am chayo mo hai kaisa nukpai mai ano mandi mane ang tini nukha mal mata rokno je kokhnari tonmano tini ang nukpai kya o Biddamohon kamiwo Koroksa takuk bini Bumung Rijil Debbarma bini hilik mani 40 kg rokung na bo bini hilik mani jeng China rogo si mo hai rokung mani wak rokno mal mata rokno khonariwi sakao rogo kawi je musung tiki toni mani khiaba chini tuipra sarogo pomya chini o Mongolian bongchorogo pomya buini sai kisa judano wak sakao kawi bo tini wak no kokhnari tonmani norok tini nuganang paring kaisung kari nenu o Rijil no nuki mangkhana wak saka kazak belai khom wak nuki mangkhana norok kuno khaya bono wak rok wak bo hilik jakya ang kai de mono Rijil kai de mansiba dang mo kai nege nang norok nuk nai boya baksa Nai monang kirui karakliya ge bono hungkai sinijak bonok thangba wak ni bumung kai rana Khana nin bumung tam na Rijil bin bumung ka Rijil nin bo class पर ekta class 8 poriwo denor nuki makhna bo wak saka kazak mo wak basa tuti phano bo kawi phunong nai asaka ko khana mo wak nor nuki makhna bo wak saka kazak hau Nadino nuki mangkhana mo asa ke phungjak bini wak no domnai Rijil ke ning busala tising busamai busep dan ade bo wak saka busai tongmano wak kuno khaya nuki mangkhana belai nama sincha chate nahane di wak saka kazak haipano wak bo kuno ungja gya bo hibu hilik jagya wak ni bakra darani bumung kia sakra gade Ani mo nin sino Rijil Debbarma ang kanin mo wak bisi busuk ka ani mo wak kha 2 bosor 7-8 mas kha boroni tumani nungmono mo khayuro no baisongna chara na haman bini ujon busuk rong khana bini ujon kha numane 140 man ko no nuki mangkhana iko Rijil bo bini chamung rogri tongo engkau Rijil nini tamuti ang to nuki wana kha tobo tong thoka wak khai mo every niyom pusiwa hoite mo busaro pugo every boy khaya mau surog rehor ba hakal thangno ba rana hin gan khawin manas ngota ba bumung ko kai khasik phai ektu ko dengke bot to ko nai motamuti kok sini hana borok bujitim bujiri tu bortu krila no tu kuri ma khai borok ha harpek tong ota kami ni bumung thai ni bumung kia sagra mo kami mo kai Biddamohon Shodar para sampai Mohon Shodar para